Tu vois cette image au bas de la page, cet enfant sage qui a ton âge. Vois comme elle mange une grosse orange en éclaboussant les beaux volants du tablier blanc. Qu'elle est gentille, la petite fille qui sourit sur la photographie. Regarde-la bien et regarde-moi bien. À présent tu comprends, cet enfant mon cœur, c'est ta maman. Il y a longtemps, bien trop longtemps pour que je me souvienne du tablier blanc et des volants. J'avais 6 ans à peine, la dame si jolie qui me sourit, tu vois c'est ta marraine. C'était hier pendant la guerre, déjà 20 ans, mon Dieu le temps passe bien vite. Et vois mon bonhomme dans cet autre album, le petit homme qui croque une pomme. Vois le col marin, le ruban de satin, et sous le gros pompon les cheveux blonds de ce petit garçon dont les yeux brillent, on dirait des billes, donnant de la vie à la photographie. N'est-ce pas qu'il est beau, ce gentil matelot? Tu ne me croiras pas, ce petit gars mon cœur, c'est ton papa. Et c'est ainsi qu'on revoit la vie, rien qu'en tournant les pages. Pour un instant je suis l'enfant, je refais le voyage. Quel tourbillon, les communions et puis le mariage. Tiens qui voilà, mais oui c'est toi. Déjà 5 ans, mon Dieu le temps passe trop vite. Et tout recommence par ta naissance. Et si j'ai la chance, plus tôt qu'on ne pense, le jour viendra où tout près de moi j'appellerai tes enfants qui riront en voyant dans l'album de famille les photos jaunies du petit garçon, de la petite fille, et la gorge serrée, les yeux un peu brouillés, gênés d'être émus et fâchés d'être vus par les gosses qui se moquent des vêtements de l'époque, montrant le petit garçon aux pompons, aux yeux d'ange, la gamine à l'orange. Je dirais, mes enfants, voici vos grands-parents. Bien des grands hommes, d'après l'histoire, naissent avec une vocation. Ainsi tout enfant, le pape Grégoire déjà faisait des bulles de savon. Mais si comme moi, vous êtes né sans aucun don particulier, vous avez compris que les ennuis n'ont pas manqué dans ma vie. J'avais pas 6 mois quand maman décida de faire un jour de moi un petit rat. On me mit des chaussons, je reçus des leçons, on vit que j'avais des dispositions pour faire des déboulés, des piqués, des jetés, des fouettés et des chassés croisés. Mais tenir au perché sur un pied tout cambré, je ne peux pas car moi j'ai les pieds plats. Non, faire des entrechats sur des chaussons de soie, j'ai compris que ça n'était pas pour moi. Non, pas pour moi. Non, pas pour moi. Mon père, un homme fort, ne perdant pas le nord, a dit ma fille va faire du sport. Aussitôt il acheta un trapèze et des poids, des haltères, un espalier de bois. J'ai fait de l'équitation, du ski, de l'aviron, du tennis et de la natation. Mais tous les moniteurs ont les yeux enjôleurs et leurs muscles vous laissent rêveurs. Comme je peux plus faire un pas quand je vois un beau gars, j'ai compris que ça n'était pas pour moi. Non, pas pour moi. Non, pas pour moi. Alors tonton Gaston, pharmacien à Toulon, a dit tout ça ne vaut pas l'instruction. J'apprends donc la physique, la chimie organique, le latin, le grec, l'arithmétique. L'histoire de Charles Quint, de César, c'est très bien, mais j'aime mieux les histoires de Tintin. Et je me fous que la somme des carrés soit en somme base égale au carré de la somme. Newton et ses lois, le Capitole et ses oies, j'ai compris que ça n'était pas pour moi. Non, pas pour moi. Non, pas pour moi.
Puis le temps a passé, ces essais m'ont lassé, j'ai fini par ne plus y penser. J'ai perdu l'illusion qu'un jour la vocation chez moi fasse son apparition. Aussi si l'un de vous a trouvé le bon bout pour ne rien faire et gagner des sous, et si pour mon bonheur il cherchait l'âme sœur, j'avoue que l'amour ne me fait pas peur, qu'il vienne vite chez moi. Je l'attends car je crois que cette fois c'est bien la vie pour moi. Ah, que j'aurais aimé vivre vers 1900, à cette belle époque dont on nous parle tant. On vous disait facilement, mon Dieu des fleurs, c'est tellement bête, et vous trouviez un diamant en dépliant votre serviette. Ah, il savait nous traiter, il savait nous traiter. Mais aujourd'hui, au restaurant, qu'on vous propose quelques fleurettes, votre galant juste à ce moment sous la table remonte ses chaussettes, et quand arrive l'addition très naturelle, il dit mon chou, on fait ça half and half, voyons, y a pas de raison que vous payiez tout. Oh non, ils savent plus nous traiter, non, non, ils savent plus nous traiter. Quand nous montrions par hasard un peu de cheville, un coin de bas, encore, quel objet d'art, pour ce marbre j'irais au combat. Que dis-je du marbre, c'est de l'albâtre, s'extasiait des messieurs pâmés, qu'un mollet deviné au théâtre suffisait bien à enflammer. Ah, il savait nous traiter, il savait nous traiter. Mais de nos jours, vraiment pour un rien, en contemplant nos plages l'été, à voir toute cette viande étalée, il deviendrait végétarien. Et quand il donne leur avis sur votre dernier bikini, ben mets donc un maillot d'une pièce, disent-ils dans ce truc-là, t'es tout en fesses. Oh non, ils savent plus nous traiter, non, non, ils savent plus nous traiter, non, non. Ainsi le temps des faibles femmes est bien révolu. Est-ce vraiment cela, mesdames, que nous avons voulu? Plus que l'égalité, plus que la liberté, ce qu'ils nous ont donné, mais oui c'est là, c'est la fraternité. Assis sur un banc, trois messieurs sans dents, aux cheveux absents sous l'effet des ans, de leur voix cassée, tâchez d'expliquer quel est le secret de longévité. Ainsi moi dit le premier, si je peux si bien porter mes 86 années, c'est parce que j'ai supprimé l'amour et ses excès, l'alcool et ses effets, et surtout la bonne chair et ses méfaits. Le régime ne comporte, outre les primeurs, rien que des biscottes et du beurre. Moi dit le second des trois compagnons, je partage à fond votre opinion. Pour bien se porter, faut beaucoup marcher, beaucoup travailler et très peu rêver. Pour se tenir comme un roc, il faut éviter les chocs, se lever au chant du coq et puis supprimer en bloc l'alcool et la fumée, les femmes et le gibier. Ce qu'il faut, c'est une vie bien réglée. Voyez-vous, ce qui importe, c'est de manger à l'heure, surtout des biscottes et du beurre. Le troisième enfin dit d'un air coquin, moi je n'y peux rien, j'aime les femmes et le bon vin. Et pour un Havane, un verre de skidam, pour les yeux d'une femme je donnerais mon âme. À quoi servirait la vie si je ne pouvais la nuit sortir avec des amis, avoir des femmes dans mon lit, ou boire le vin qui pétille sur une table bien garnie, savourer les délices de la vie. Et que le diable emporte les sages et les docteurs, toutes les biscottes et tous les beurres. Nous sommes surpris, disent les amis,
vous ayez ainsi supporté la vie. Malgré les épices, le vin, les délices, malgré tous ces vices de la mort complice. Vous devez bien approcher des 90 années, avoir votre corps usé, fatigué, ratatiné. Alors de sa voix fluette, hochant la tête, l'homme dit: messieurs, je veux être honnête. À la fin de l'année, si j'arrive vivant, on pourra fêter mes 29 ans. Bonjour l'ami, comment vas-tu? Ça fait des mois qu'on t'avait vu. C'est gentil, tu es revenu, j'avoue que je ne t'attendais plus. Et pourtant c'est toi mon printemps, c'est ton bleu qui s'étend, tes bourgeons qui s'entr'ouvrent. Pas d'erreur, c'est des fleurs que je sens, tes bourdons que j'entends, tes boutons dont je souffre. Bonjour mon beau temps, mon soleil, mon printemps. Bonjour, sois le bienvenu, toi et ta peau brune et tes bras nus. J'entrevois la chaleur de mes prochains dimanches, que je partagerai avec un beau garçon, qui pour mon bonheur et pour celui de mes hanches ne sera, je pense, pas trop pudibond. Bonjour Fleurette, comment trouves-tu ton nouveau lit de gazon touffu? Et vous, ciboulettes et laitues, quelle joie de vous savoir revenu. Et pourtant tout n'est pas si charmant pour tous les enfants, qu'elles sont loin les vacances, qu'il est aride le chemin qui mène aux examens, qu'il faut de peine et de patience. Et vois mon beau temps, mon soleil, mon printemps, vois la passion contenue sous ces fronts bruns, ces têtes nues. Mais quand enfin sonnera l'heure de la revanche, on oubliera vite la raison. L'été offrira tous ses dimanches pour jouer, courir et faire des bonds. Bonjour ma chatte, oh tu t'es battue, je vois t'as perdu ta vertu. Et bonjour madame ma tortue, dis-moi la vieille, comment vas-tu? Comme toi j'aimerais dormir tout l'hiver et devenir centenaire sans connaître le supplice du lit chaud car grêle on abandonne, des rues noires où l'on frissonne, des cache-nez et des pelisses. Mais quelle joie mon soleil, quand enfin tu te réveilles, tu caresses ma peau nue sans aucune retenue. Et si je ne peux pas dormir dans la fange, au moins je trouve une consolation, c'est qu'après l'hiver et la grisaille des branches, on sent doublement la floraison. Adieu l'hiver, bonjour printemps, bonjour soleil, bonjour beau temps. Quelle joie de vous savoir revenu, je vous souhaite la bienvenue. À toi chaleur de mes printemps, toi mon soleil, toi mon beau temps. Quand Pierrot vient de l'école, cheveux fous et nez au vent, de ses grands yeux qui rigolent, il s'amuse des passants. Et quand ses parents se fâchent pour le très mauvais bulletin, tout honteux Pierrot se cache la figure entre les mains. En pleurant, je vous promets d'être sérieux. Demain, j'irai bien en classe, je connaîtrai mes leçons. Je ne mettrai plus de limaces dans la chemise des garçons. Je recollerai mon atlas et mes cahiers et mes bouquins. Je renoncerai aux grimaces et aux pieds de nez. Demain, et oui, je vous le promets, je serai sérieux. Demain. Mais les lendemains se passent et Pierrot ne change pas. Toujours le dernier en classe, à l'armée, simple soldat. Comme il est beau militaire, les filles ne lui refusent rien, mais qu'elles disent va chez mon père pour lui demander ma main. Il répond mamie, je serai sérieux. Demain, tu seras ma femme. Demain, j'aurai plein d'argent et nous mettrons au programme, si tu veux, beaucoup d'enfants. Je serai un mari modèle, très fidèle et bon copain. Je ferai même ta vaisselle si tu veux. Demain, oui mamie, je te promets d'être sérieux. Demain. Très souvent changea la lune, Pierrot lui ne changea pas. Et s'il ne fit pas fortune, comme on l'entend ici-bas,
Il a du moins réussi à éviter bien les chagrins, et c'est conscient que sa vie fut heureuse qu'il s'éteint. Mon Pierrot ne verra jamais plus de lendemain. Va Pierrot, ne t'en fais pas, moi aussi je suis comme toi. Les soucis et les cafards, je les remets à plus tard. Comme disait l'ami Ronsard, cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie, moi je les cueille aussi. Car qui sait, ma vie peut bien finir demain. Mon œil de perdrix me dit qu'aujourd'hui le ciel sera gris avec risque de pluie, mais les névralgies de tante Eugénie se sont adoucies, annonçant du beau temps. Pourtant, d'après les nerfs de ma belle-mère, il serait sage de prévoir l'orage. Quel choix critique, restons sceptiques devant cette profusion de prévisions météorologiques. Depuis toujours, au long des jours, les hommes, je présume, ont essayé, tous essayé de prédire le temps. On proposa, prophétisa pour le vent, la pluie, la brume, tant de croyances qu'en les croyant, régulièrement je m'enrhume. Et moi je m'embrouille quand ma grenouille dans son bocal indique averse locale, et les hirondelles haut dans le ciel me font espérer une journée de beau temps. Pourtant il y a les nerfs de ma belle-mère et leur furieuse tendance orageuse. J'y perds mon latin, je vois plus qu'un moyen, c'est la télévision et ses prévisions météorologiques. Mais très souvent, bien trop souvent même scientifiques, les prévisions, quelle dérision, restent énigmatiques. Perturbations et dépressions anticycloniques, c'est très savant, mais trop souvent, ça fait rater les pique-niques. Quand les lourdes masses des nimbus menacent avant la nuit de retomber en pluie, tandis que l'anticyclone qui se déplace vers le Rhône annonce du beau temps avec risque de vent. Pourtant, d'après les nerfs de ma belle-mère, comme à l'ordinaire, il y a de l'orage dans l'air. J'en ai marre à la fin, je ne crois plus en rien. Et quand je pars, même pour un jour, avec moi, j'ai toujours mes lunettes de soleil, mon parapluie pliable, ma petite ombrelle et mon imperméable, car je suis devenu sceptique devant tous les pronostics. Météolo, téméoro, hétémorojolique, l'hétéro, oh non, devant les prévisions du temps. En passant près de l'église, ma chère Lise, près de l'église en face du pont, quelle ne fut pas ma surprise, chère Lise, de ne plus voir ta maison. Depuis ma plus tendre enfance, j'ai souvenance qu'en ces lieux je venais pour jouer. Combien de confidences dans le silence de ces murs avons-nous chuchoté. À présent tout est fauché, tout est arraché, les machines ont tout rasé, ont tout écrasé. Du jardin, du garage, il ne reste rien, rien de ces 2 étages qui furent les tiens. Et au rythme régulier des marteaux pilons, on voit s'élever des murs en béton. Devant ces échafaudages vertigineux, au milieu du tapage, j'ai fermé les yeux.
Et j'ai vu près de l'église, ma chère Élise, une fillette passer le pont au bras de son amie, si gentille, franchir le seuil de ta maison. Et le soir dans ta chambrette, te souviens-tu Lisette, les yeux brillants, le feu aux joues, dans les livres de Colette, lus en cachette, sacrée fillette, on apprenait beaucoup. À présent tout est passé, tout est effacé, les années ont tout brouillé, tout éparpillé. Des jouets, des coquillages, il ne reste rien, rien des livres d'images gardés dans un coin. Escaliers et terrasses perdus pour de bon, ont cédé la place aux tonnes de béton. Devant ces échafaudages presque inhumains, au milieu du tapage, j'ai eu du chagrin. Et c'est alors, près de l'église, ma chère Élise, que j'eus soudain la triste impression d'assister dans la poussière grise à l'enterrement d'une maison. Oui, Élise, de ta maison. Le père Lucien s'en va gaiement sur la route de Clermont-Ferrand, tiré par ces deux vieilles juments. Le père Lucien s'en va gaiement. Pourtant Lucien n'est pas tranquille, car aujourd'hui s'il va en ville, c'est pour acheter l'automobile. Et le Lucien n'est pas tranquille quand il arrive sur les lieux. Il se dit que ce beau monsieur, qui sourit d'un air prétentieux, veut le rouler, ça crève les yeux. Prénom d'un chien, réfléchis ben, et n'oublie point, je dis Lucien, que chez malin, chez citadin, prénom d'un chien, réfléchis ben. V'là mon Lucien dans le magasin, prenant son courage à deux mains, et de l'autre son galurin. V'là mon Lucien dans le magasin, le vendeur attaque aussitôt. Monsieur désire voir nos autos, nos camionnettes ou nos motos. Le vendeur attaque aussitôt, j'ai ce qu'il vous faut, une occasion. C'est des boudins comme suspension, et je peux vous dire sans prétention qu'elle a des chevaux sous le champignon. Prénom d'un chien, je dis Lucien, pas encore qui est du boudin, mais des champignons dans le crottin. Prénom d'un chien, ça va trop loin. Et non, Lucien n'y comprend rien au vendeur et son baratin. Qu'est-ce que culasse, bielle, vilebrequin, tout ça Lucien n'y comprend rien. Alors Lucien demande au vendeur, qui parle de vitesse de compteur, et ça veut dire quoi, 120 à l'heure, qui demande Lucien à son vendeur, monsieur cela veut dire que si vous partez à minuit d'ici, vous serez vers 1h du matin aux environs Saint-Augustin. Prénom d'un chien, lui dit Lucien, mais j'en veux point moi de votre machin, enfin à 1h du matin. Mais qu'est-ce que je foutrais à Saint-Augustin? Prénom d'un chien. C'était le printemps et j'allais voir mon galant. Je me mets au talon mes gants blancs, mais trop content de profiter du beau temps. On a couru dans les champs, j'ai cassé mes talons, troué mes bas nylons et déchiré ma jupe tout du long. C'est pourquoi, mesdemoiselles, je vous le dis, pour être belle en n'importe quelle circonstance, il faut toujours s'habiller en conséquence. Après 6 ans, j'allais revoir finalement un concert Nouvelle-Orléans. Je me souvenais des caves où je me penchais pour mieux voir Sidney Bechet. Mais les temps ont changé, le jazz est distingué. J'avais bonne mine en poulet, en blue jeans. Je vous le dis pour pas être moche et ne pas avoir l'air d'une cloche, et garder toute son assurance dans la vie. Faut s'habiller en conséquence. Et moi, par malheur, j'accumule les erreurs. Pourtant souvent je passe des heures. Je me casse la tête rien que pour décider quelle toilette je dois porter. Mais la femme se change de la tête aux pieds, suivant qu'elle aille danser ou prendre le thé, en ballerine ou bien en botte fausse
surtout pas qu'elle dénote en n'importe quelle circonstance. Elle doit toujours s'habiller en conséquence. Et pour apporter la confirmation d'une règle aussi élémentaire, comme en grammaire il fallait l'exception, elle me vint un soir d'hiver, quand en robe de mousseline, par un froid glacial, j'ai pris une bonne angine après un bal, car c'est ainsi que j'eus la chance de faire la connaissance d'un médecin jeune et gentil, pour qui j'ai mis la robe blanche de circonstance à la mairie.